Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pelajar. Kembali lagi dalam channel Budak Coding Sains Komputer. Oke, kita seterusnya kita akan bincangkan soalan yang keempat daripada soalan Johor set 12025. Ini adalah soalan yang terakhir ya untuk set 1 Johor. Oke, kita baca dulu soalan. Raja 15 yang ini menunjukkan skema hubungan 1NF yang dihasilkan semasa mereka bentuk penggalan data untuk mengurus rekod keputusan peperiksaan. Oke, Raja B pula. Yang mana Raja B? Yang ini. Maksudnya kita ada 3 cadangan A, cadangan E, cadangan B, dan cadangan C. Menunjukkan 3 cadangan skema hubungan. Oke. Jadi mana yang terbaik nih? Oke, kita lihat dulu cadangan E. Lihat cadangan E. Dia pecahkan jadwal kepada 2, 1, 2. Oke, kita lihat sini. Jadi ini tidak cukup bagus. Karena apa? Oke. Kalau ID pelajar, dia ada nama pelajar. Yang ini dikategorikan sebagai pelajar. Oke. Kalau ada kode kelas dan ID kelas, ini satu kategori ya, yaitu kelas. Oke. Kalau ada ID subjek dan nama subjek, ini adalah untuk jadwal subjek. Oke. Jadi marka dan grade ini sebenarnya siapa? Ini sebenarnya siapa? Dia akan bergantung penuh kepada pelajar. Oke, dan dia bergantung penuh kepada kode subjek. Oke. Bukan kode kelas ya, pada ID subjek. Oke. Kenapa boleh bergantung penuh? Oke, contoh, pelajar. Pelajar itu ada marka dan dia mesti tahu, dia mesti ada subjek untuk dapatkan marka dan grade itu. Betul tak? Ya. Nah, jadi kita lihat Dia ada pelajar, dia ada ID subjek. Tapi di sini dia simpan nama. Jadi tak boleh lah. Sepatutnya dia hanya marka dan grade ini hanya bergantung kepada yang ini. Ada 2 saja attribut. Jadi cadangan ini tak boleh lah ya, sebab ada nama subjek di situ. Sedangkan yang bergantung hanya marka dan grade saja. Jadi ini tak boleh. Oke, kita lihat cadangan B. Betul lah, ini marka dan grade. Dia bergantung sepenuhnya kepada ID subjek dan ID pelajar. Betul ini. Sampai di sini dia akan keluarkan ID pelajar. Oke. ID pelajar ini dia lihat nama apa? Dia punya kategori. Lihat sini. Nama pelajar ada ID pelajar, ini kan kategorinya pelajar. Oke, jadi ini betul dan lihat sini. Ini kode kelas sebagai KE menghubungkan kode kelas ini ke atas pelajar sana. Oke, kode kelas ada siapa? Ada kode kelas ini, nampak nih kode kelas ada nama kelas. Jadi ada 2 attribut di situ. Oke, jadi kode kelas ini ada dan nama kelas. Oke, dihubungkan ke sini. Dia punya kode kelas. Jadi subjek macam mana? Subjek ini kita memang sudah membuat perhubungan dengan siapa? Dengan dia berada di sini. Oke, kode subjek ada ini, ada nama subjek. Betul. Jadi ini yang terbaik. Oke, jangan buat keputusan dulu. Kita lihat lagi sih bagaimana. Oke, nampak sih. Keputusan ID pelajar dan kode ID subjek. Tetapi dia sudah kehilangan marka dan grade di sini. Jadi otomatis tak bolehlah, sebab dia simpan marka dan grade di mana? Di sini, di subjek. Jadi yang terbaik adalah B. Oke. Jadi soalannya, pilih cadangan skema ternormal yang terbaik. Oke, dan berikan justifikasi. Macam mana cara jawab? Oke, yang pertama sekali kita kena buat apa? Oke, kamu mau buat perbandingan. Ini soalan perbandingan. Kamu akan tulis dulu fakta yang pertama. Kamu lihat cadangan B adalah ambil skema ternormal yang terbaik. Oke, terbaik. Tulis terbaik. Oke, ini baru dapat 1 marka ya. Oke, seterusnya kita kena buat apa? Cadangan B, oke, telah berada di skema ternormal 3NF. Mesti simpan berbanding. Nah, ini wajib ya. Wajib simpan berbanding di
berbanding di cadangan E dan C. Nah, masih berada di, tengok cadangan E masih berada di mana? Di 2NF. Oke. Oke, lagi. Cadangan B. Oke, kita sentuh tentang kebergantungan penuh, kebergantungan separa, dan kebergantungan transitif. Dengan B, kita boleh bandingkan, sama ada kita bandingkan dengan C ataupun kita bandingkan dengan E. Yang penting ada perbandingan. Jadi cadangan B, dia berada pada kebergantungan fungsi penuh. Oke, berbanding apa? Cadangan E. Cadangan E kita ambil gitu, yang mempunyai kebergantungan fungsi separa atau transitif. Begitu. Oke, kita boleh bandingkan ya, cadangan B dengan cadangan E. Oke, boleh juga begitu. Seterusnya kita tulis cadangan B. Oke, tidak bergantung fungsi transitif. Berbanding cadangan E dan C. Oke, yang masih ada kebergantungan transitif dan separa. Oke, kita tidak cerita di sini tentang kunci, tak ada ya, kita cerita tentang pernormalan saja, sebab ditanya adalah skema ternormal ya. Oke, jadi pastikan kamu share video dalam semua video yang cikgu buat dalam Bedah Coding Sains Komputer kepada rekan-rekan kamu, agar semua orang boleh belajar ya.